buhay. Sa samuyang pangangaipo, minadulo kami sa imo. Tanganing hagadon ang sa imong proteksyon laban sa COVID-19 virus na nagpurisaw asin nagbawi ni kadakol na buhay. Hagad mi sa imo ngunyan, lilingya kami nin pagkamuot, asin huli ka nakakaumay mong kamot, hali asa mo ang takot sa helang asin kagadanan. Bilugon ang samong paglaom, asin pakusugon ang samong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan, ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap nin bulong sa helang, asin mapundo ang pag-ulakit kaini. Bindisyon ang samuyang mga paghinguwa, nagamiton ang mga nahimong bulong na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nagaataman sa samuyang salud. Nalugod pa man, maglingkod sa mga naghehelang, na may mahusay na kaaraman asin pagkaherak. Tauan sa inda ang maliksing pag-isip asin hawak. Kusog sa indang sinumpaan asin proteksyon sa kahilangan. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit, na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda. Tauin ning kapahingaluan na daing kasagkoran, ang gabos na nagadan, asin rangaha ang gabos na nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan, na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan mi manlugod ining krisis, huli kan samuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdaraini samo sa konbersyon, asin kabanalan. Inigabos sinahagad niya mo, huli kay Jesucristo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina ni Diyos. Hare pagpabayai ang samuyang mga kahagadan, asin mga pangangaipo. Alagad, agawa kami sa gabos na kapahamakan, o mamurawayon asin banal na Birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan ng mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Jose. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga lasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naginmarhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mina ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuton Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Diyos mahinaaga sa indugabos mga tugang. Ngunyan, iyan ni ka-18 Domingo nin taon sa ordinaryong panahon. Asin isiniselebrar man yato Anfield Mission Sunday. Ang satuyang relasyon sa kayamanan, iyo ang tema kan mga babasahon ngunya na Domingo. Ang agyat, iyo na midbidon ang mga bagay na tunay na mahalaga sa tuyak, asin nagtutukdo ninurog na mahalaga kung ano kita, kisa kung anong igwa kita. Ang tunay na yaman, kaugmahan, asin katununungan ng tao, dai makukuha sa mga material na bagay, kundi sa mga bagay na langit nun. Isabay niya to sa Santa Misang ini ang minasunod na intensyon. Mga pasasalamat ni na Rose B. Asopardo Cantara and family, and in honor of Saint Ignatius of Loyola, ni Jose Pinelius Jr. and family, asin ni Mr. and Mrs. Arthur Balyaran and family, siringman para sa kapangaluan kan kalag ni Froilan, ni Rose B. Asopardo Cantara and family, ni Yumeriano kan Akinde family, ni Charlemagne Joseph, ni Carlo Magno and Diaz and family, para kay Rolando, ni Doktora Teresita Plaza, para kay Salvacion, ni Dr. Joel Zan, kay Ruben Asin Salome, Canonez family, kay Roy Randolph, ni Babylin Palangka and family, kay Salvador, kan Aranas family, kay Ofelia, ni Marlene Riantaso and family, kay Dante, kan Sembrano family, kay Maria Zona, Eduardo, Virginia Asin Manuel Sr., Asin Gabos Nakalag, kan Abion family, All Souls ni Jennifer Nocedo and family, para sa kalag ni Jose Asin Salvacion, Asin Rafael, kan Bahoy family, asin para man kay Paulino Asin Elisa, ni Daddy Janson and family. Banwaan ng Diyos ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father James Sid. Matindog po ang gabos asin sarabay niyatong awiton, ang awit sa pagpuon. Sa nagsusumay na pagkamuot ng Diyos sa satuyang banwan, siya nagpili asin nagkamot, pinagkalingkod niya sa buhay na banal. Maglingkod sa katauhan, irupyawan kaligtasan, maipamate para sa gabos at pagkamuot ni Diyos. Madyasin magpasalamat sa kakurangan, sa pagpadarali mga kataman, magpadagos kan patubod sa Diyos, ikapagpalagi mo pagkamuot din sa tuyang Diyos. Ikapagpalagi mo pagkamuot din sa tuyang Diyos. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin ka Espiritu Santo, Amen. ang grasya na Yesu Kristong kagurunanta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu, Mga tugang rumdumon asin akuuntaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko,
makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa nagkakatulinongan, sa mga taong marahayan mo. Ginoong aming karinugyawi ka, sinasabahin ka, pinapamurawi ka. Pinapasalamatan ka, muli ka na pula mo, kamurawayan. Kakurang na Diyos sa ating langit nun, usamang makakamon. Kakurang na pingutong Jesucristo, kakurang na Diyos, Cordero ka Diyos, aking ka naman. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kahit laki kami. Ikaw na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, akuan sa mong pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to ka naman, maheraki kami. Sa ikasanan, banal, ikasanan, kagurangnan, ikasanan, muro, alam ko. Jesucristo, kaipakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan ng Diyos Ama. Mamibi kita. Kagurangnan madyas sa imong mga nasasangkuban, asin warasan sa mga nagahagad, andaing tapos na karahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nakagibo asin kagsakop, an mga linalang baaguhon, asin ang mga binago padanayon. Uli kay Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sayang ang gabos na mga bagay, sabi kan parahulit. Pati ang buhay asin pagpagal kan tawo. Alagad, dai kaayon sa mga kasayangan, ang mga bagay na Diyos nun. Ninhuli taurog na malaga ang mga ini. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Eklesiastiko. Kasayangan ni mga kasayangan, olay nin parahulit, kasayangan
nin mga kasayangan, gabos nga bagay sayang. Siring kaiyan ang tawo na may gibong marhay, magayon asin tama. Iwawalat niya sa tawo, na dai man lamang nagtabang sa paggibo kaiyan. Inisayang asin bakong matanos, hulita anong pakinabang ng tawo na mahigos, asin magpagal sa irarom kan aldaw. Kun aldaw mga kasakitan, kapaitan asin kapagalan, kun banggi ang puso, day napapauntok, iniman sayang. Kataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kun ngunyan malagog nindoan sa iyang tingog, haray pagpatagasa ang sa indong puso. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Ang tawo sa imong ibinalik sa kabo-kabo, asin sinabihan mo, bumalik ka akin in tawo. Sa imong atubang ang 1,000 taon, garo sa nang nakalipas na panahon, sarong oras sin pagpuka sa banggi. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Ang mga tawo pinapaagi mo siring sa pangaturogan, siring sa duot minatubo sa pagkaaga. Pagkaaga minatubo asin minaburak, pagkahapon naluluyos, asin naaalang. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Ipinahiling mo sa muya na bilang sana an aldaw nin sa mong buhay, nganing magmadonong ang sa mong puso, kagurangnan patawad. Anggot ka sa kod paman, kay raki ang sa imong mga sorgoon. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Pagkaaga pano akaminin sa imong pagkamot, gabos na aldaw kami maawit, asin mauugma. Kaugmahan itaw mo sa mo, katimbang kan sa mong kasakitan, katimbang kan mga taon, na kami kaito nagtitios. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hari pagpatagasa ang sa indong puso. Sinasadol ni San Pablo ang mga taga-Kolosas na magadan sa dati nindang buhay, asin maghinguwa na makaarog kay Kristo, na nagaapod sa to sa urog na kabanalan. Ninhuli ta nabuhay kita luwat kay Kristo, hanapon ta ang mga langitno na bagay. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, hulik ta kamo na buhay liwat kaiba ni Kristo. Hanapon nindo ang mga bagay na nasa langit. Tayaon duman si Kristo nagtutukaw sa too nin Diyos. Isipon nindo ang mga bagay na langit nun. Bako ang mga bagay digdi sa daga. Hulita kamo nagadans asin sa saindong buhay, natatago kaiba ni Kristo sa Diyos. Sa aldaw na si Kristo na saindong buhay, magpahiling. Kamu man ipapahiling, pano nin kamurawayan kaiba niya. Kaya kaipuhan nagadanon an anuman sa saindo, na para sa buhay na ini. Pananambay, karigsukan, pasyones, mga maraot na kamauotan asin kapasluan, nagaruman sanang nagsasamba sa anito. Dainanggad magputik sa kapwa, tanganing daiman kamo pagputikan. Hinuba nindo ang dating buhay, kaibaan sa iyang mga gibo. Asin iginubing nindo ang bagong buhay na nag-uuswag, sagkod na makamtan, ang dalisay na pagkamidbid, susog sa ladawan nin kaglalang. Sa ladawan na iyan, mayo nin Griego o Hudiyo, mayo ni nasirkonsidar o da inasirkonsidar, mayo nin barbaro, eskita, uripon o bakong uripon. Igwasan ng sarong Kristo, siya as sagaan gabos, asin siya yaon sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Matindugpuan kabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Saro sa mga tawong yaon duman ang nagsabi kay Jesus, Maestro, sabihiman ang tugang ko, nairasan ako kan minanami sa samong ama. Sinimbag siya ni Jesus, lalaki, si Isay ang naggibos sa kong hukom o parahiras kan pagsadir nindong dua. Dangan inatubang niya ang kadaklan saka nagsabi, Mag-ingat kamo asin maglikay sa gabos na klase nin kaimutan, ulita ang tunay na buhay nin tawo, bakong nasa kayamanan. Dawa pa gurano siya kayaman. Dangan nag-usipon si Jesus sa inda, kan parabulang ini. May sarong mayaman na nag-ani nindakol sa saiyang daga. Nagsabuot siya, mayo na ako nin lugar na masasarayan kan gabos kong inani. Ano daw ang dapat kong gibuhon? Aram ko na, lalaglagon ko ang sakong mga tambubong, dangan matugdok ako, nin mas darakula pa. Diyan ko sa sarayon ang sakong mga inani, asinan ibapang mga sadiri ko. Dangan masabi ako, paladan ako, igwana ako kan gabos kong kaipuhan para sa halawig na panahon. Magpapahayahay na sana ako, magkakakan, magiinom, saka mag-uugma. Alagad sinabihan siya ni Diyos, Lulong, ngunyan man sanang banggi, magagadan ka. Sa kiisay mapapaduman ang mga tinipon mo. Nagtarampas si Jesus, siring kayan ang mangyayari sa mga nagitipunin kayamanan para sa indaman sana, alagad bakong mayaman sa atubang nin Diyos. Mga tugang an marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na aga sa indo mga tugang, Diyos mahay na agna. hilingon po nindo an sa indong kamot, an sa indong mga moro. Ano po ang apod kay ni sa Bicol, kay ning Tam? Sabi duman, tanggurangan, anibain na apod ining tangan. Mga tugang, nagngangalas daw kamo o naghapot na kamo kung nata ining tanggurangan, gari nakasuhay, digdi sa ibang mga moro. Nakadistansya, harayo, alagad ining iba, taraning. Igwada mga tugang ni istorya, dapit sa limang magturugang. An mga magurang kaini, mapasiring sa harayong lugar. Bago sinda maghali, tinuguninda an matua, iyo an tanggurangan. Iwinalatinda digdi, ang gabos na sa indang yaman, ang gabos na sa indang pagrugaring. Asin sinabihan ini, na tamanon, alagaan, an sa iyang mga tugang. Sa pagpadagos kan istorya, ang tanggurangan naging makasadiri. Imbes na hirasan ang sayang mga tugang, sinadiri niya sana ang gabos na yaman. Imbes na alagaan niya sinda, imbes na paglingkudan,
inuripon niya pa an sa iyang mga tugang. Kaya dara kan labilabing pagkaimot kay ning matuang tugang kan tanggurangan an sa iyang mga tugang nagkaaranggot, nagdiristansya, nagsiriblag, nagrayo sa saindang tugang na matua. Yaon ang gabos na yaman, digdi sa tanggurangan, alagad nawara sa iya an sa iyang mga tugang. Kitaman sa labi-labi niya tong pagkamuot sa mga kinabanon na bagay, pagkamuot sa kwarta, nasisidlag kita, nararaotan sa tuyang relasyon sa Diyos, asin sa tuyang kapwa. Sa Ebanghelyo na sa tuyang nadungog mga tugang, sarong lalaki ang nagdulok kay Jesus, daraan sa iyang reklamo. Maestro, tabangi man ako, sabihan mo sa kuyang tugang, nahirasan ako kan samuyang minana na samong ama. Alagad si Jesus, imbes na tabangan sinda, na punpaano barangaon an saindang minana, tinukduan sinda ni Jesus, nan saindang minana, iyuman sana ang minabaranga kan pamilya, iyuman sana ang minaraot kan relasyon sa lambang sarok. Hanggang ngunyan mga tugang, kadakol ang pamilya na narurumpag dahil sa mga ipinamana, dahil sa kwarta, sa daga, sa mga pagrugaring, kaya niya tong isakripisyo ang sa tuyang relasyon. Pinapabayaan ta, tinutugutan ta, na pagsiriblagon kita kan kwarta, imbes na pagsararoon kita kaini. Kaya, para sa mga magurang na nagtalikod na sa buhay digdi sa ibabo ng kinaban, labi-labi ang saindang kamunduan ninhulita sa saindang pagparalapigot, sa pagparatrabaho, sa pagparapagal, sa pagpabulos nin ganot, asin dugo, tangay na mataawanin marhay na pagkabuhay ang saindang mga aki. Alagad ang saindang mga hinap-hanapan, ang saindang mga tinipon, iyuman sana ang nagiging rason kan pagkabaranga, asin pagkaburulag kan saindang mga aki. Pinapagiramdom kita, mga tugang, na mas pahalagahan niya to ang relasyon. Pahalagahan ta ang relasyon sa Diyos asin sa kapwa. Pahalagahan ta ang sa tuyang pamilya kaysa anuman na bagay digdi sa ibabaw kan daga. We become an attached generation, attached to work, money, wealth, gadgets, asin iba pa. If attached to things, we become so detached from people and God. Sa sobrang pagka-attach ta sa mga material na bagay, sa kwarta, sa mga gadgets, asin ano paman, mas nararayo na kita, mas nasisiblag kita sa relasyon sa Diyos, asin sa tuyang mga tugang. Nagirumduman ko ang istorya nin sarong gurang na mayaman na inchik. Yaon na siya nakahutad sa saiyang higdaan, naghihingagdan. Napapalibutan siya kan sa iyang mga katabang nagtatangis, nagmumundo. Hinanap ka ining inchik sa iyang agom. Mahal, asan ka? Nandito ka ba? Nagsimbag si Mrs. Mahal, nandito ako sa katabi mo. Naghapot ang inchik, asaan yung panganay nating anak? Sabi kan matua, Daddy, nandito ako sa tabi mo. Hinanap kaning chick sa iyang bunso na babae. Asan yung anak nating babae? Nagsimbag ang aki, Daddy, nandito ako. Asin sa makusog na tingog, sabi kaning chick, mga lintik kayo. Ba't nandito kayo lahat? Sino ang magbabantay sa tindahan? Mga tugang makamurumundo, daday niya to mabutasan ang sa tuyang mga pagrugaring. Dawa nagtutok-tok na ang kagadanan sa tuyang mga puwertahan. Mas iniisip taman giraray ang mga mawawalat ta, ang kwarta, ang mga pagrugaring, ang negosyo, ang mga tindahan, asin iba pa.
Sinabi ni San Juan Pablo II, ang dating Santo Papa, "The greatest misfortune of this age is that people consider money as the highest good." Yuday ni ang pinakadakulang trahedya na hinihiling kan mga tao ang kwarta na iyo ang pinakaimportante sa gabos na bagay. Kadakol sa katawuhan, ibinubugtak ang sa indang puso, ang sa indang kaugmahan, ang sa indang seguridad sa mga material na bagay. Alagad ang mga bagay na ini mga tugang, dai nagdadanay, nauubos, nalalapa, nararaot, nawawara man sana. Siring kaiyan ang sinasabi sa inot na pagbasa sa libro ni Ecclesiasticus. Ang mga bagay mayo nin halaga, vanity of vanities, hangaw nin kahangawan, warang pakinabang, mawawara, malalapa. Kung ibinubugtak mo dyan ang sa imong kaugmahan, ang sa imong puso, maging ang sa imong buhay, kapag nawara iyan, mawawara man ang sa imong kaugmahan, asin ang sa imong buhay. The problem with the rich people is that they forget their dependence of God. Nalilingawan ta na kita nakadepende sana sa Diyos. Sa Ebanghelyo mga tugang, pinapatanidan kita ni Jesus na mag-ingat asin maglikay sa gabos na klase nin kaimutan o kaya nin kapasluan. Gabos kita may pangangaipo, alagad day kita makalingaw kan pangangaipo man kan sa tuyang kapwa. A greedy person is one who has needs and thinks that his needs have priority over the rest. Iniisip niya sana iyo ang sayang sadiring pangangaipo. Iniisip niya sana ang sadiring interes, ang sadiring kaugmahan. Mayo siya nin pakilabot para sa iba. Wara nin pakiaram kunan iba madalaganan, maperwisyo, magrabyado, basta makuha niya sana ang sa iyang sadiring kagustuhan. Na ini ang dapat maging priority kaysa pangangaipo kan ibang tao. Kaya may mga tao na minalaog sa iligal na negosyo, sa mga maraot na droga, ninulita aram ninda na dyan mas madali ang kwarta, mas takula ang sa indang makukuha. Dawa bot sabihon kayan, kadakol na buhay ang maaapektuhan, kadakol na pamilya ang mararaot. Ang iba, mas pinipili na isakripisyo ang mga kabubuldan sa paagi nin mga illegal logging. Di bali ng makatarahuban sa mga naka-estardo man, basta kami makakuha nin dakulang kwarta. Ang iba naman mas pinipili ang korupsyon kaysa paglingkod. Di bali ng magtios ang bilog na nasyon, basta kaming mga nakatukaw magrayaman. Bakong kontra si Jesus sa paghinguwata na magkaigwa nin kayamanan asin marhay na pagkabuhay. Ang importante para sa iya mga tugang, iyo na kita, maging onesto asin marangal sa tuyang pagtrabaho. Asin kita, day dapat maging maimot sa kwarta o kaya sa kayamanan. Pinapagirumdum kita ni Jesus na igwaman kitang obligasyon sa kapwa, igwa kitang social obligation, na day kita makaarog duman sa lalaki sa parabola na sadiri sana ang iniisip. Ang lalaki pakatapos na tawanin kadakol na ani, nagpagibo pa siya nin mas darakulang pagsasarayan, mga tangbubong. Asin nagsabi siya sa iyang sadiri, ngunyan, igwana ako, nin kadakol para sa halawig na panahon. Mag-uugma ako, magpapahayahay, magiinom, asin magkakakan. Alagad sinabihan siya kan sa tuyang kagurangnan, lulong, ngunyan masanang banggi, babawion an sa imong buhay. Bakong maraot, na kita magsaray, na kita magpayaman, kundi ang sinasabi digdikan sa tuyang kagurangnan, na daysa na pag-isipon an sa imong sadiri,
bako sanaan sa imong comfort, kundi makaukod ka man na magmangno sa imong kapwa, maghiras, magtao kan sa imong mga inani. Use your money for your salvation, not for your condemnation. Saro pang istorya mga tugang, igwadaanin sarong babaeng mayaman na nagadan, asin nagsakat duman sa langit. Pag-abot duman, inibahan siya ni San Pedro. Dinara siya sa sarong boulevard na mahiwas. Yaraon duman nakataytay ang mga mansyon darakula asin magagayon na mga harong. Asin ang babaeng ito nakuaan sa iyang atensyon kan sarong mansyon na pinakamagayon sa gabos. Naghapot siya kay San Pedro. Si Isay ang nakaistar dyan. Nagsimbag si Pedro, mabibigla ka sa tawo na nakaistar dyan, warang iba kundi an sa imong katabang. Nagpadago sinda sa pagbaklay, sagkod nakaabot sa sarong iskinita. Duman ang mga harong, mga barong-barong, sa radiyuton, nagsusurosuan, taraning. Asin sabi ni San Pedro, ini an sa imong istaran. Ang babae nagreklamo, sa ibabaw ng kinaban, mayamanon ako, sikaton ako, nakaistar ako sa mansyon. Bakong marhay, napaistaron mo ako digdi sa sarong barong-barong. Alagad nagsabi si Pedro, ginigibo mi sana an makakaya mi. Itinukdok mi an sa imong harong, base sa mga materyales na sa imong ipinapadara, mantang nabubuhay ka sa ibabaw kan kinaban. Mga tugang, ang materyales na sa tuyang ipinapadara duman, bakong graba, bakong basod, bakong mga semento, hollow blocks o mga kabilya, kundi ang sa tuyang mga marhay na gibo, ang sa tuyang pagkuyog, kan kabutan, kan sa tuyang kagurangnan. Kaya sinasabi na ang sukol kan sa tuyang kaugmahan duman sa kalangitan, ibabase iyan sa sukol kan sa tuyang pagkamuot na ipinapamati digdi sa ibabaw kan daga. Sa paghampang yato sa Dios, dahi niya kita hahapoton kung gurano kadakol kan sa tuyang kwarta sa bangko, kundi hahapoton niya kita kung panuta iyan ginagamit digdi sa ibabaw kan daga. Dahi niya kita hahapoton kung anong brand o anong model kan sa tuyang auto, kundi hahapoton niya kita kung ginagamit ta iyan sa paglingkod urog na sa mga taong mayo nin malunadan. Hahapoton kita, bako kung guraano kadakula kan sa tuyang mga harong o mga mansyon, kundi kung bukas daw iyan sa pagpadagos urog na sa mga taong mayo nin maturugan. Dahi niya kita hahapoton kung guraano kadakol kan naglalaog sa tuya kan mga ani, kundi hahapoton niya kita kung gurano kadakul na tao an sa tuyang natatabangan asin naheherasan. Kung tinatawan kanin Diyos nin kadakul na biyaya, tinites niya an sa imong pagiging matinao asin pagiging maherakon. Kung tinatawan kanin yaman, iyan bako sana para sa imo. Day mo iyan pagsadirihon. Kundi kung tinatawan kanin kadakol, ginigibo ka kan Diyos na administrador, na tagapamahala kan sa iyang mga yaman, tanganin na mas dakol na tawo ang magkinabang. Kunika, tinatawan, nin katungdan sa politika o sa gobyerno, magtabang ka, bako na magparatabag, isipon mo bako ang komisyon, kundi ang misyon na magserbi. Ngunyan na panahon ng krisis, panahon ng pandemya, nagmamahal ang gabos na barakalon. Bako ini ang panahon na magparasaray. Bako ini ang panahon na magpasiguro. Maging maimot, magtipon, magsara kan kwertahan. Kundi panahon ini na magtao, maghiras asin magtabang. Sinabi ni Bishop Liloy, anuman na sobra sa imo, ihiras mo. Kung iyan sasadirihon mo, hinabasan mo na iyan sa mga nangangaipo. Lugod mga tugang makakua kita nin kaugmahan sa paghiras, bako sa pag-ako, bako sa pagtago. Tandaan ta,
Ang tawong naghihiras digdi sa ibabaw kan daga, magkakaigwanin kahirasan duman sa kalangitan. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sarong kagurangnan na sa Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahi na lang, sarok sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilik siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asin nanitawo. Ipinakok pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtiyos sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kay bakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaging mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibig kita sa Diyos na makakamhan, ginigikanan asin katapusan kan gabustang kayamanan asin kaugmahan, sa lambang pag-arang sabihon ta, kagurangnan mapasamuya an kahadean mo. Kagurangnan, mapasamuya ang kahadean mo. Para sa satong simbahan, na siya tunay na maging dukha asin naglilingkod, bukas palad asin bukas puso sa lambang saro, mamibi kita. Kagurangnan mapasamuya an kahadean. Para sa gabos na katawuhan sa kinaban, na mapano kita nin katanusan, asin magkaigwanin tunay na pagkabago, kung sain minatugot sa lambang saro, na ikapag-ugma ang bunga kan sa indang mga paghinguwa, mamibi kita. Kagurangnan mapasamuya an kahadean. Para sa mga tawong dedikado ang buhay sa siyensya, teknolohiya, arte asin literatura, na matabangan kita ninda sa pag-apresyar asin pag-ugma, sa kagayunan asin kapangyarihan kang kinaban, na linalang nin Diyos, siring man makataon nin maninigong kaumawan sa kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan mapasamuya an kahadean. Para sa satuya gabos na uya digdi, na makanuod kitang atamanon asin proteheran, ang balaog ning buhay, mamibi kita. Kagurangnan mapasamuya an kahadean. Kagurangnan tabangi kaming maging marigmat sa kawaranin halaga, asin pagkatapos kan gabos na bagay sa kinaban, na iyo ang samuyang pinagkakasiributan, gibuha kaming matinao, tataong maghiras kan samong mga pagrugaring, asin danay nagsasarig sa imo, ika ang tunay nyamong kayamanan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganian sako asinan sa indong atang, maako man lugodin Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying pabanala ining mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakripisyong espiritual, mahimo sa mo andaing tapos na atang sa imo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasayndo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran, ta sa siring na pagkaherap, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binod mong makisumaro siya sa mong kamugtakan, maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, ang namumutan mo sa aki, sa pagkuyog niya binago kami, para sa mga balaog ming napatimasang, sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan gabos na mga angheles asin santos, nagpapahayag sa imunin pagtubod, maugmang nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabon gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Kristo. Siya na sa rogaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini asin tinaos sa mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tayni an sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya maning kalis asing giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin maginom kaini, tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami nagrurumdum kan sayang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan katinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malbos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang nga nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lawgon, kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay tupa nakapagayagayas sa imo. Magkanigon maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asing pamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin tinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na Seso Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa indo,
Hari pagilngaan sa mong mga kasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan, ika nagahade, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan sa tong kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo ning katuninungan. Peace be with you. Mga tugang, uya si Kristo ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pangatamanon kita kan hawak asin dugo ni Kristo sagkod sa buhay na daing kasagporan. Amen. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo, ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko, sa paagi kan mga kamot ning padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagangayo-ngayo ako sa imo, mahera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinin, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod, day ako makalingaw banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan malugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa korerihe, mabuhay ako sa paman, sa kaibahan mo. Amen. Sa imo, ako ay si Jesus.
Mamibi kita. Kagurangnan, antabayi kandaing tapos na tabang, an mga binabago mo, huli kan langit nun na atang, asin sa daing untok na pagsurog sa inda, pagkanigwa sindang magkamit kandaing tapos na pagtubos, huli Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisig. Inot po, second collection. Alay kapwa solidarity kan satuyang dioceses para sa mga biktima kan linog sa Northern Luzon. Ikadua, kalinigan kan satong simbahan. Padagos ang pangapudan kan satong parokya sa Gabos. Namantimiron ang kalinigan kan satong simbahan. Kunigwa kamong mga darang pinatusan nin pagkakan. Dulce, asin botelya nin juice. Tubig, asin iba pa. De itabi ini ipagbalat sa laog kan simbahan. Ang simbahan, harong ning kagurangnan. Ang basura, itapok sa tamang basurahan. Katulo, latest donors. Salamat sa mga nagdonar kanakaaging simana. Anonymous, 3,000 pesos, asin 1,000 pesos. Neo Communities, 3,100 pesos. Asin ni Ernesto and Mary Ann Reynoso, 5,000 pesos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, sa Tuyang Kura Paroko. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan payo sa paghagad nin bendisyon. Bendisyon kamo nin Dios ning gabos na karangahan, asin iwaras sa indo, ang katuninungan sa gabos na aldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kaorasaan, asin pasarigon ang sa indong puso sa iyang pagkamuot. Amen. Papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog ning pagtubod, paglaom asin pagkamuot, nganingan sa indong gibos sa buhay na ini, magdara sa indong ning kaugmahan sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamahan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa, magdanay kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.